kuto jambatan ano eh. Wala mai. May ato ra kasi buwan na daw. Assalamualaikum, salam satu bandrong. BTN TV main di saluran Banjering bos. Sejak kemarin hujan jadi airnya sangat meluap, jadi kita coba peruntungan di saluran pembuangan di desa Galeso. Oke bos, kita langsung ke bandrong. Sudah standby di bawah. Selalu ingat, kecil dirilis supaya jadi beban besar. Tangkap kamera bos. Oi, betik cok. Tapon bos. Sekarang buat lang ano, buat basir. Ola nera kuto jambatan ano eh. Wala mai. May ato ra kasi buwan na daw. Ini magkayo rasa ambo mano niya na dewa Ang buwan ni Riano. Na tarakan ko bo si Obiro. Kain re on ra pagtu way na. Mate ni. Mati ibede mo siya. Ibede mo siya. Mano ito na to dapat na tuwan. Na kurang indo so. Iya ya, kawan ka na magta. Dengi. Alam mo ito ko bo sa tatlong pandini dengi ita. Iya. Duan panimi. Dewi.
Awas lagi bos. Haha. Entuk na. Siang bos. Cepat siap. Oke bos, sampai sini dulu video kali ini. Terima kasih banyak sudah menonton. Mungkin poinnya tidak bagus di saluran bagian sini, tapi saya juga sudah bagian hilirnya sudah banyak orang. Ya memang asik sih kalau banyak orang, tapi kalau untuk poin saya ragu. Oke. Selalu ingat kecil dirilis supaya jadi bagus.